Sungai Rumbai. A kecek ayam batino, Da, anak kito 24 ikua gagah-gagah sarupo Uda. Pulanglah Uda baliak, ambo ndak mandandam ka Uda doh. Samo kito kakehan anak ko basamo-samo yo, Da, buliah capek nyo gadang. Lai namuah ayam jantan ko pulang? Lai. Indak, nyo bae se bapantun. Lai dapek dapak pantunnyo? Ah, bia den tunjuakan. Janta lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Janta manjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja ayam jantan ko, Pak. Atau mangko ayam jantan ko nyo dabiah di urang tiok ari rayo, Pak. Karajo babini panjang lai.